Evde kolay antibiyotik yapımı. Hazırlamak için ihtiyacınız olan malzemeler: 1 adet kuru soğan ve 2 yemek kaşığı bal. İlk olarak soğanın alt ve üst kısımlarını kesin, ardından içini biraz oyun. Soğanın içerisine balı dökün ve soğanı balın süzüleceği bir kavanozun üzerine yerleştirin. 2-3 saat içinde bal, soğanın içinden kavanoza akacaktır. Sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Bu karışım boğaz ağrısı, öksürük ve bronşite iyi gelir, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Bu kolay tarifi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.